So dwi'n helpu datblygu sesiynau i helpu pobl mynd tu allan i wella mywydau nhw o ddydd i ddydd dros Gymru. So diwrnod ymarferol i fi, dwi'n arfer yn gweithio o adra. So fi, da ni'n cysylltu efo lot o sefydliadau mwyn darparu gweithgaredda yn yr Awyr agored iddyn nhw cael cyfle i mynd i cael hwyl, really. Dwi rhan mwyaf yn cyfathrebu a gweithio efo gwirfoddolwyr, so'r gwirfoddolwyr sydd ynghlwm efo ni. So trafod efo nhw, cynllunio a wedyn hefyd cefnogi y gwirfoddolwyr a hefyd aelodau staff eraill o fewn yr sefydliad efo efo'u rhaglenni gwirfoddolwyr nhw. Dwi wrth fy modd yn helpu bobl mwy na lai. Dyna dwi eisiau gwneud trwy gydal swydd fi, dyna be dwi'n gwneud. A wrth gweithio i'r Bartneriaeth Awyr agored, o'n i'n gallu weld oedd yna opsiwn i helpu pobl mewn ffordd wahanol ofnadwy. So dim just helpu pobl efo iechyd meddwl efo meddyginiaeth neu efo triniaeth arferol. Mae yna ffyrdd wahanol i weithio efo'r pobl yma, a mae'r Bartneriaeth Awyr agored yn cwmni elusen anhygol i wneud hynna efo. Dwi wedi bod yn gweithio yn yr Awyr agored ers i fod y job cyntaf fi yn yr Awyr agored, a natural kind of progression oedd o, really. A nes i cyrraedd pwynt lle o'n i eisiau trio cymryd rôl wahanol lle fi oedd ddim yr actual darparwr, ond fi oedd yn trefnu bob dim ar gyfer y grwpiau, really. So oedd yn teimlo fel natural kind of progression, really. Y diddordeb personol mewn gweithgaredda Awyr agored, dwi wedi bod yn ymwneud efo nhw ers blynyddoedd lawer a cefndir yn gwneud y math yna waith hefyd. A wedyn mae'n neis bod fi'n gallu gweithio yn y maes a trio hybu pobl eraill i wneud mwy o'n efo hefyd mewn gwahanol ffyrdd. Maen nhw yn cymhorthu ni fel dwn i'n be. Dwi erioed i gael tîm o arweinydd sydd yn credu yn chi fel swyddog, fel person, a maen nhw rili eisiau chi fyw y mywyd ydych chi eisiau fyw. Maen nhw erioed sgwrsio amdan sut ti'n teimlo amdan dy hun, sut fath o cymorth fedrwn nhw rhoi i chi, os yna unrhyw datblygiadau ydych chi eisiau creu yn eich swydd chi o gwbl, so mae yna erioed cymorth yna i mi de. Sicr y tîm, so mae gennym ni dîm da yma a da ni'n gyd yn gallu gweithio tuag at yr un nod, ond mae o'n galluogi ni weithio mewn ffyrdd gwahanol hefyd, achos mae pawb yn gwneud pethau mewn ffyrdd gwahanol, a dim mae gennym ni digon o hyblygrwydd i fedru gwneud hynny. Tips o'n i'n rhoi i rhywun sydd eisiau cyfra yn yr Awyr agored, swn i'n dweud, definitely sbio i fewn i'r apprenticeships. Da ni yma heddiw yn plasma yna, maen nhw'n gwneud apprenticeship yn fama. Mae llwyth o'r centres Awyr agored o gwmpas ni yn gwneud rhywbeth similar, felly dyna beth swn i'n dweud. Dechrau efo cymwysterau bach a gweithio chi hynna'n i fyny trwy'r ranks a cael experience, swn i'n dweud. Mae gwirfoddoli mewn gwahanol sefydliadau, enghraifft clybiau neu canolfannau yn rhoi blas iawn i rwy'n o be mae o fel i weithio yn yr Awyr agored, neu i fod yn ynghlwm efo'r Awyr agored o ddydd i ddydd. Mae yna wahaniaeth rhwng gwneud o fel diddordeb personol a gweithio yn y maes hefyd, a di rwy'n ddim yn sylweddoli hynny weithiau pan maen nhw'n yn meddwl bod o'n mynd yn hwyl i gyd yn gweithio yn yr Awyr agored. So mae gwirfoddoli yn rhoi blas i chi o be mae o'n mynd i fod fel yn fwy realistig allan. Yn Gymru mae yn anhygol. Sa ddim byd well na gallu weld pobl ifanc a siarad efo nhw yn Gymraeg. Wsos dwytha fi a Zach athon ni i Wrecsam a nathon ni wneud sesiwn orienteering i criw o pobl ifanc yn ysgol. A oedd o'n ffantastig iddyn nhw gael opsiwn o ddysgu Cymraeg trwy hynna. Fel arall, oedd nhw yn ddisgwyl rhywun Saesneg yna i throi fyny a dysgu nhw'r sgiliau yn Saesneg, ond oedd o'n really neis i gallu fod yna a dysgu nhw sut i wneud yr un gweithgared, ond trwy'r gyfrwng Gymraeg. Mae gallu siarad Cymraeg yn pwysig iawn efo swydd yma. Dwi'n gweithio dros Gogledd Cymru i gyd, ond yn enwedig os dwi'n gweithio yn yr siroedd orllewin, mae'r gallu siarad yn Cymraeg yn pwysig iawn. Da ni, fel y Bartneriaeth Awyr agored, da ni'n trio gweithio i gael mwy o bobl Cymraeg i weithio yn y sector, achos mae yna brinter hynny, a hefyd ar yr ochr arall o drio cael pobl sy'n ddi-Gymraeg yn gweithio yn y sector i ymwneud mwy efo'r iaith. Felly mae fi'n bod yn siaradwr Cymraeg, dwi'n meddwl, yn helpu yn y sefyllfa yna, achos dwi'n gallu cefnogi a helpu pobl eraill yn well. Dwi'n wrth fy modd yn byw yng Ngwynedd. Mae yna gymaint o bethau wahanol yn yr ardal yma. Gennych chi'r mynyddodd, fel gennych chi tu nôl i fi fama, yr elfen Menai.
Wedyn gennych chi traethod dros Gogledd Cymru i gyd, a wedyn gennych chi amrywiaeth o pobl wahanol sy'n byw yn yr ardal. Yn fy marn i, dwi wedi byw dros Prydain, dros y blynyddoedd, ond fama dwi'n teimlo'n cartrefol. Mae yna pobl nes i dreifio trwy fel yn heli ar y ffordd yma, bore yma, a nes i deu helo i'r un o'r hogia yn un ysgol efo, a mae hynna i fi yn darn o fod yn yr un cymuned, a dwi'n werthfawrogi'r opportunity yna. Yr Awyr Agored, swn i'n dweud, really, mae Gogledd Cymru yn hub ffantastig ar gyfer gweithgaredda Awyr Agored, a dwi'n passionate, bob dim, dwi wedi bod yn sgio, dringo, cerdd y mynydd, beicio mynydd, mae Gogledd Cymru yn lle ffantastig i wneud hynny, felly dyna pam dwi wedi aros yn yr ardal yma. Dwi'n licio medru byw drwy'r Gymraeg mewn ffordd, so mae'n really nice bod fi'n medru gweithio rhywfaint yn yr iaith Gymraeg, a wedyn jyst bod o fewn yr ardal lle mae yna gymaint o adnoddau Awyr Agored. Dwi'n person sydd yn licio gwneud y gweithgareddau yna yn amser hamdden hefyd ynghyd ag yn gwaith. Felly mae'n lle delfrydol i wneud hynny hefyd.